မီးဘေးကင်းဝေးစေတတ်သော ဝတ္တသုတ္တံ ဝတ္တပရိတ် နာယူကြပါဦး။ Pūrentaṃ bodhisamphāre nibbataṃ vottasādiyaṃ, yattha tejena dāvaggimahasattaṃ vivajjayi therassa sāriputtassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyiṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atthi loke sīlaguṇo tiṃsaṃso seyyanuddayā, tena tissena kāhāmi tissakiriyamanuttaraṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine, tissabalamavassāya tissakiriyamakāsahaṃ. Santi pakkhā apatanā santi pādā avañcanā, mātā pitā ca nikkhantā jātaveda paṭikkama. Saha tisse kate mayhaṃ mahāpajjalito sikhī, vujjesi soḷasa karīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī, tissena me samo natthi esā me tissapāramīti. Vattaparittaṃ ārogyaṭṭhāya vo rakkhatu, vattaparittaṃ nirantarāyaṭṭhāya vo rakkhatu.